السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Accá, elo tiáñra, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalattún toufik sual goríyore uggwá kitab, 1000 Sunnah per Day and Night, 1000 gán sunnah, raite dine 24 góntar mazé. En hoiyóre uggwá silsila, incá Allah, cúru goríyum. Allah tabaraka wa taalattún toufikor sual gorí, modotor sual gorí, Allah tabaraka wa taala añáráre céc foijjonto muzakara gorí faribár bokcíc nosib gorouk. Amin. Ibár mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor fura din haçaiyé din, hondila goríyore haçaiyé, hondila hotábattára ókkol hoiyé din, hondila dua durut ókkol foitto din, zikir askar hondila goitto din. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor lora, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor manúic ókkol loiyore uçuk buçuk gora, taalukat gora, in hondila accíl de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ibadator halot hondila accíl de, inor muzakara, uggwá insane hom se hom 1000 gán Rasul sallallahu alaihi wasallamor torikare nizor gaa mazé apply gorí fare de, in lakkán mouka uggwá alime joma goijjé din, ibar kitabor muzakara añára incá Allah goríyum de. Foila cúrur mazé ibe mukaddamar mazé lekí din, How can you gain the love of Allah the Almighty? Allah tabaraka wa taala ziba beci takotwala, ibar adorore tuñí keéngoríyore hásil gorí faribá de, keéngoríyore tuñí ibar adorore faiba. All praise be to Allah the Almighty. Zedún taarif ókkol asé, cúkuriya beggún Allah tabaraka wa taala. None has the right to be worshipped except Allah alone. Honó uggwá zat en nái de ibadotor layek mogor Allah tabaraka wa taala cúde ekzon asé de. And peace be upon his Prophet Muhammad, his family, wives, relatives, and companions. Ar cánti lamai douk Allah tabaraka wa taalaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore, ibar familir uore, ibar bibiyaindor uore, ibar egana gucthí ókkolor uore, ar ibar sahabaye keram radiyallahu taala anhum, itarar uore. The most important thing in the daily life of any Muslim is following the Sunnah, way of the Prophet, peace be upon him, in all of his actions, deeds, and sayings, in order to organize his life according to the prophetic Sunnah from the morning to the evening. Beggúnottóro beci zoruri muamala óiye de, hotá óiye de, fura dintiyar zindigir mazé uggwá musolmanor, yián óiye de Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor pairowi goron, ittiba goron, sunnotore follow up goron. Rasul sallallahu alaihi wasallamor amol hondila accíl, lorasora hondila accíl. Rasul sallallahu alaihi wasallame ki ki hókum ókkol goijjíl de, uggwá insane nizor zindigire haçaibálla bóli gorí. Héntoile manúic uggwáttin nizor fura zindigire dintiyar thenira accíngore Rasul sallallahu alaihi wasallamor lorasora huá bula loiyore fit gorí faribálla, yián óiye de beggúnottóro zoruri hotá. Biínna loti azinna goró foijjonto. Zunnun al-Misri rahimahullah, ibá uggwá boro alem, ibe lekké de, one of the signs of loving Allah the Almighty is following the Sunnah of His Prophet, peace be upon him, in his morals, deeds, orders, and actions. Hóde ekkán alamot, Allah tabaraka wa taalare muhabbot goró hóde yiánor mazé, hóde Rasul sallallahu alaihi wasallam zibá asé, ibar ham ókkolot, ibar adat ókkolor mazé, ar ibar hókum ókkolor mazé nizore solaibollá ekkán alamot Allare muhabbot goré de yiánor bondaye. Zendilla Suratu Ali Imranor mazé Allah tabaraka wa taala 31 nombor ayator mazé hoiyé de, Allah the Almighty said, Say, O Muhammad, O Muhammad, tuñí ekká hoói de maincóre, if you should love Allah, zodi tuñí Allar loi muhabbot goitto sódde óile, then follow me, entóile tuáñra mor etteba goró, mor hókumore mano. Mui hoóm dilla gorí solo. So Allah will love you. Zodi tuáñra mui hoóm dilla solo de óile, Allah ye tuáñrare muhábbot goríbo. And forgive your sins. Ar tuáñrattú za kessú guná ókkol ói zaibo, ín maf gorí dibo. And Allah is forgiving and merciful. Ar Allah tabaraka wa taala ye de Al-Ghafur, Ar-Rahim. Allah tabaraka wa taala maf gorí doiya zat, Allah tabaraka wa taala rahmot goríya zat. Al-Hasan Basri rahimahullah said, Imam Hasan Basri rahimahullah ye hoiyé de, explaining the above mentioned verse, uoror ayate mubaraka war tafsir or maze, the sign of their love to Allah is following the sunnah of His Prophet, peace be upon him. Allah tabaraka wa taalar muhábbotor alamot óiye de uggwá bondar bútore ibáre Allaye muhábbot goríya. Yiánor alamot keéngorí siniyum? Hóde uggwá bonda ibáye Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunna ókkolor uore, torika ókkolor uore, ibáye zodi nizor zindigire haçar de yián dahá za, ibáre Allaye muhábbot gorí de yián óiye de alamot. Because kiyólla buli hoile, the rank of the believer can be measured by the extent of following the Prophet, peace be upon him. Uggwá imandaror tobkare mafa zaibo de, íbaye hoddúr foijjonto nizor zindigir maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ókkolore nizor gar maze fit gorer. Therefore, as much as he is following the sunnah, entóle zeddúr uggwá bondaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ókkolore nizor gar bútore golaibo, íbaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek solibo, Allah will give him a higher rank. Allah tabaraka wa taala íbar tobkare eddúr a'la akram goribo. Usol tobkar maze bonda íbare Allah tabaraka wa taala loi zai dibo. Therefore, etolla buli, I have collected the brief source for the sake of reviving the sunnah of the Prophet, peace be upon him. Etolla buli óile Khalid Al Husainan, íba óilde kitab fore lekoiya uggwá muallif, íbaye hoódde, mui kessú baçir maze Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunna ókkolore ziyada goríballa buli óre joma goijjóm de. Ze sunna ókkol in the daily life of all Muslims, fottí dinor hár musolmanor zindigir maze. In their worship, ei musolman ókkolor ibadotor maze. In their eatings, musolman ókkolor háfiyar maze. Drinkings, dealing with people, musolman ókkolor ek bái arek báir loi muasharoti zindigi gorar maze, taalukat gorar maze, ablution, endilla wudu banar maze, their ingress and egress, ítarar gola nelar maze, wearing clothes and all their activities and actions during the day, ar nizor ham ókkolor maze zin dine raite gore. Just think, ekká goríyore bafo. When a person loses a sum of money, uggwá maincé dóro kessú kodor thiañ añsai felaiyé. He will search hardly, íte hámaháma beci mehénnot goríyore tuaibo, to find such amount, edún thiañ ín ammattú wafes faibálla. But will he exert the same care of any forgotten prophetic sunnah in order to apply it in his daily life? Honó uggwá manúic óne en asé né tóile, zibáye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mori giyói din, maincóttun amol azi giyói din, endilla ekkán Rosul sallallahu alaihi wasallamor fóra giyói de, endilla sunna ekkánore nizor zindigir maze apply goríballa buli óre, íbaye kucíc gorédde endilla. Ín beci bafibar hotá. The problem today is, aijjar beggúnottu dhoóñr afsúsor hotá ki buli hoilé, that we take care of our properties more than the sunnah. Añára aijja nizor só-sombottir beci ehtimam gorír, beci hefazot gorír, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot ókkolottu aró, torika ókkolottu aró. To the degree that if someone promised a sum of money to the one who keeps the Prophet's sunnah, you will find people very keen to apply the sunnah in their life affairs because they are looking for money. Muckil hotá óilde, aijja añára nizosso sombottire zeddúr hefazot gorír, eddúr hefazot Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnare hefazot goríballa nodir. Zodi honó uggwá maincóre en hoiyére hoó za, yá tui edún edún thiañ foicá faibi zodi Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotore amol goródde óile. Hétunor maze íte yíanolla buli ere beci jozba uçí aái zaibo, ítattu beci monor cóuk uçí aái zaibo goi. Sunna yíanore ada goríballa, kiyólla? Because they are looking for money. Kiyólla bóli hoilé ítara thiañ tuadde tálla. Thiañ failé goríbo de. Noóile nogoríbo. But what is the use of money when you are lodged in your grave? Entóile tuáñr ki faida, tuáñr thiañ inor ki faida? Zettót tuáñre dofon gora zaibo, golai diya zaibo, in your grave, tuáñr koboror maze. And the people pour soil on you, ar manúic ókkole meçire tuáñr koboror uore dháli dibo. Hé thiañ inor faida ki ar? Allah the Almighty said, Allah tabaraka wa taala ye hoiyé de, Suratul A'la, 16 lombor, adde 17 lombor ayate mubaraka maze. But you prefer the worldly life. Mogor, ó manúic ókkol, tuáñra to duniyar háyatore bec torji diyo, bec dam diyo. While the hereafter is better and more enduring. Halaki ahérat ziyán niki asé yián behétor accíl ar beci hámica baki tákibo de héndilla accíl. Tuáñra duniyar hoddinna temporary kúci, ronokolla, rong dhongolla bóliyore duniyar háyatore beci dam diyo. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. The sunnah is, entóile sunnah hoóde kiyóre en hoilé, prophetic deeds, actions. Rosul sallallahu alaihi wasallamor horokat sokanor lora sora ham ókkol, habit, ibar adabe mubaraka ókkol, way of life, ibar din tiyar zindigi haçar design. The deeds for which you will be rewarded. Ze ham ókkolore tuñí goródde óile tuáñre sóab diya zaibo. If you apply it, zodi inore tuñí goródde óile. But you won't be punished if you leave it. Kintu tuñí nogoródde óile hono tuáñre inor sáza hono diya zaito no, diya no zaibo. The sunnah is repeated day and night and is easy to be applied by every one of us. Sunnah Rosul sallallahu alaihi wasallamor in raite dine añárar zindigir maze fakkat asé de, hín añárar zindigir maze añára lot faidde fottí dinor 24 gónta zin háyat iyanor maze. Ar yián beci asan ó, nizor zindigir maze amolot anon non. Añára fottí zonottú hono muckil no óibo, asan ó. And I noticed that, ar kitab ola hoódde mui yiáno mulahaza goijjóm. Every person, fottí uggwá manúic, if apply the daily prophetic deeds, fottí din zodi ibáye Rosul sallallahu alaihi wasallamor solafirare ham ókkolore nizor zindigir maze apply goródde óile, will apply more than 1000 prophetic deeds per day in all fields of his life affairs. Ibáye goittó saádde óile faribó, raite dine 24 góntar maze ibar din tiyar zindigir hálot ókkolor maze hom se hom 1000 ottu beci sunnah ókkolore. Ókkol uggwá insane asanir sáte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adab ókkolore nizor zindigir maze, nizor din tiyar hálotor maze zodi ki apply goittó saá, 1000 ottu beci sunnot nizor zindigir maze ani faribó ibáye. So the purpose of this sharh is to introduce the easiest mean of applying such daily prophetic deed. Entóile moksod ide asolor maze e muktasar bahas iyanore mix gorai donor, yáni beggúnottu asan torika loi, ze torika loiyore añára nizor zindigir maze Rosul sallallahu alaihi wasallamor din tiyar hálot ókkolore, ham ókkolore añárar gaar maze apply gori fariyum, which exceed 1000 per day, and zin 1000, ek dinor maze 1000 ottu beci ói zaibo goi. And 30,000 per month, ar ek macor maze 30,000 ói zaibo goi. Therefore, etolla bóli, how much will you lose if you don't know such prophetic deeds? Entóile tuñí hodún foijjonto gunári goijjó soóna, zodi tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ki de yián no zano de óile. Ek lombor, jehalotor duara ki gunári ókkol ói zargoi no zanonor duara. Dui lombor, or if you know them but don't apply it, tuñí zano, mogor tuñí Rosul sallallahu alaihi wasallam inore nizor zindigir maze amolor maze no anor. Entóile tuáñre tuñí hodún foijjonto gunári gorór, tuáñttu hodún gunári ór, tuñí bafi só. Entóile añí done diyan tinnan fawaid, ze fawaid ókkol, the advantages of applying the prophetic deeds, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor amolore, torikare nizor zindigir maze apply goronor fawaid ókkol, faida ókkol. Nizor zindigir maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikare anonor faida ókkol. Ek lombor, reaching to the rank of love by Allah. Allah tabaraka wa taala ye muhabbot goribo de tobka iyanor maze foóñsi faribálla bóli ekkán zoriya. Sura Ali Imranor añára ayator maze yó ottú fúniyore aiccí, 31 lombor ayator maze. Dui lombor, compensating any shortage Komzurire, nuksanire borai di fariyum in the religious duties. Coriyotor mazé foroz gorí diyé de zimmadari ókkol zodi kutai óiye de óile, homi óiye de óile, inor mazé ze shortage ókkol aibó, hínore añára borai di fariyum, hóti foron di fariyum, zodi añárattún forozot homi óiye de óile, e sunna ókkol didi, nofoli ebadot ókkol didi. 3 nombor, preserving from committing heresies. Sóli rakón Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot ókkolore nize bidaátor mazé foronottín. Nizore nize bidaátottú basai rakíbolla sunnotor uore kaim rakíbor ekkán zoriya yó. Aziya zamana endilla ói giyé de, ze bidaátor mazé mubtala asé, hítara sunnot ola ókkolore lorar. Sure giros lorar de zamana. Allah tabaraka wa taala e kisimor bura halotottún añár donore hefazot gorouk. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot ekkán lotte iyanore matár uore loiyore amol goribolla toufik douk. 4 nombor, respecting the religious ritual. Coriyotor zedún alamot ókkol asé, coriyotor zedún nicana ókkol asé, inore izzot somman dibor ekkán mouka. Sunnot ókkolore nizor zindigir mazé anon mani, nizor dinore, nizor dormor sha'air ókkolore, alamot ókkolore, nicana ókkolore nize tazim goridde, izzot somman goridde mani. O Muslims, o musolman bái bondú ókkol, you ought to follow the sunnah of your Prophet, Muhammad, peace be upon him. Tuáñre dawot diya zar. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ókkolore etteba goró. Revive and apply it in your daily life. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zin buzi giyé de, miti giyé de, luwa giyé de sunna ókkol asé, inore tuáñi tuáñi zinda goró, ar inore nizor zindigir mazé apply goró. Folane ki hoibo yián no saiyo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zibare muhabbot gorile, zibare itteba gorile, tuáñre Allaye muhabbot goribo de yián óiye de añár donor goal. Nizor goalor mazé honikka raito no diyo. It is the proof of loving the Prophet. Yián ekkán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore muhabbot gori hoidde, yiánor ekkán alamot, dolil, yián ki? And a sign for the true belief. Ar añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam furafuri yakinor sáte biccác gorí hoódde yiánor ekkán zinda mesal, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ókkolore nizor gaar mazé apply goron. Yáttu aró ar kessú nái. Etolla añí edde one ekka ekka gorí ekkán gura mikká hotá fúni. Abdullah ibne Masud radiyallahu ta'ala anhu. Emma ibá mosjidot goler gái. Ibá aijjó dorwazar dúrot no foóñse. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mimboror uore waz gorer. E waz gorer de somot mazé, sofor mazé duwá sahabi tíyaiyóre ezzon loi ezzon barabari der, abas dhoóñr óiye ekka gorí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ítara duní zonoré hoódde, "Ijlisu, boi zogói." E hotá yián bar goille Abdullah ibne Masud radiyallahu anhu aijjó gate, zibá mosjidor dorwazat no gole, íbar hanot foóñsce goi. Íba duaror dúrot foóñsce goi, abas faibar fúañti fúañti dúrot boi giyé goi. Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor lofzo óiye de boi zogói. Ibá fúnibar fúañti ze dúrot asé dúrot boi giyé goi. Etunot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ya Aba Abdurrahman, ó Abdurrahmanor baf, keniye, tuñí kiyólla yián mazé boi gila goi?" Etunot Abdullah ibne Masud radiyallahu ta'ala anhu hoódde, "Ya Rosulallah, mui onor hókumore fúinnom, one boi zogói hoiyó, etolla mui boi giyóm boi de." No, tuáñre yián hoiyóm de no, yián mazé duwá maincé mater, ítarare boi zaito hoiyóm de. Ya Rosulallah, mui yián dhoraiyóm de yá, zodi mui onor hókum ekkán, order ekkán fai bade yó, mui zodi ki yián no mani onor muhálafoti gorómodde óile, fa ahlaka, mui hone hálak ói zaiyum boi né, yiánor dhore mui boi giyóm boi de. Ente óile sinta goró ze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán hotá fúinne de, ekkán hókum, kiyólla hoiyé de húnibe, abas endilla faiyé de, etunot mazé nize tíya giyé goi. Boro boro sahabe ekram, Hólefatur Rashidin, ze Hólefaye Rashidin ókkol asé, ítarattún beca beci mesal ókkol asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókumor babote zettó tarare honó zonor torfóttu zanai diya zaito, dháñgori tara cici anor montún nizor gordonoré zúkaiyóre nize hé hotá yián mutabek soli zaito goi. Etolla Allah tabaraka wa taala añár donore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotore ziyata gorí gorí, endilla arek báiyore dawot di di nize amol goríyum, ofor báiyore dawot diyum, aró sakki diyum de, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Uattú manúic óttoré beggúnottoré behétor hotá hoiyé honnúa óibo? Zibáye manúic ókkolóre Allah tebaraka wa taalar ikká dawot de, nize yó bála amol goré, aró hoó de, aññí eggúa Allar hókumoré maniyé musolmanor bútottí.